Godmorgen. Ullaakkut arfineq-marlunngulerpoq. Suli sininneqanngilanga. Makittoqarpallappoq immaqa nipiliorama. Haa? Naa. Ajoq sinissaarutivittarlunga. Ullumikkut videoliorniaraluarama naluara nukissaqassanerlunga, neriuppunga aqagu. Unnuk naavara. It's Judy time vloggi isiginnaartarlugit. Usi aamma maluginiagaqarlunga isiginnaartartoqarlunga Amerikaminngaanniit naluara kalaaliunersut naluara, AFS-ertuunersut arlaalluunniit naluara kisianni hi. Qujanaq isiginnaartaravit, tamatigut isiginnaartoqartartut maluginiarpara. Immaqa kalaaliunngitsut ilai malinnaariarmata tuluttuulaariarlugu. Immaqa. Hello. I have noticed that I have two viewers from America, and I don't know if you are Greenlander or not, or just American. I just wanna say thank you for watching my videos, and I appreciate it so much. I hope you have learned our lifestyle in Greenland or something like that. I just want to say hi and thank you. Nå. Kalaallisuuteqqeriarlunga tuluttut oqarippallaanngilanga kisianni tassami aamma qallunaatut taamaappoq oqarinnersaanngilanga kisianni allissinnaallungalu oqaasiliorsinnaavunga. Nå, sininneqannginnami paatsiveqarpianngilanga. Vloggerusaalaariarlunga ullaakkorsiutiniassuunga. Vloggit isiginnaarusaalaariarlugit, Juliannaana Judy pania nukartaaqqammerama marlulissat Maajakkut, Miakkut, sininneqannginnami, Miakkut immaqa Kiralu. Taava Julianna imaluunniit Julianna mikigallarmat iluamik isiginnaartarnikuunnginnakku immaqa qaammatit pingasuleraat taava ullut tamaasa isiginnaartalerakkit. Taava baggrundit takulaarusullugit meeraqanngikkallarmat meeraqarmat linki ataanut ikkukkumaarpara immaqa nuannarisorujussuassi ilaqutariit taakku inequnartorujussuupput. Ilisarisimallualerpakka uffalu ilisarisimanngivikkaannga uanga immaqa aamma ilissi taama misigisimasarpusi videoliakka isiginnaaraangassi. Naluvikkaanga kisiannili isiginnaarusuttarlunga assut qanoq pinerpoq oqaluppallaalerpunga. Ullaakkorsiutiniassamaarpunga neriuppunga ilagisinnaassallunga. Neriuppunga immiussisinnaassallunga immaqa inoqarujussanngilaq ilaasinnaassuusi. Nå, isiginnaalaariarlunga. Takuleriallariga ilisarnartoq allassimasoq. Misigisaqartarussi arlaannik, qanormaa paasisinnaanngisassinnik sooq taamaattoqartartoq aliortuakusallusi, kaluikusallusi arlaannik ujaasivoq qanormaa, taamatut misigisaqartartunik. Immaqaliaq uffa aamma ilissi ilikkagaqallaarlusi uagut soqinnginnatta misigisaqarneq ajoratta uaguusinnaanngilaq. Kisianni misileqqajaqaara uanga, arlaannik misigisaqartaraluaruma qanoq oqassanersoq tusarusuinnarlugu. Takuleriarakkuuna eqqarsarlunga ilissinnut aamma periarfissatsialaasoq immaqa tassunga, ilaasortaanngikkussi imaattorsinnaaniassagassiuk. Pissanganaq taava imaassinnaavoq Arlaat takugipput fjernsynimi immaqaluunniit hjemmeserieni asuki. Naluara qanorlu ingerlaniarnersoq kisianni pissanganaq. Tusaamanarnermi aamma nunatsinni susoqartartut eqqumiitsunik, qanoq, forklare, qanoq kalaallisut taasarpaat. Nassuiarneqarsinnaanngitsunik. Nå. Nalugiga ullormut ullaakkut sutussanerluta rundstykke imaluunniit allat paasinarsissaaq. Aatsaalliaa iteq. Sinilersimavoq immiusseqqammerlunga. Qulaaluanngorsiak nerisassarsiorniarlunga sinilersimavoq. Massakkut. Juhu. Massakkut sisamanut tantallima. Tassa vloggi imaqassaaq. Hov. Nå. Hvad har du der? Jeg ved det ikke. Slotsbrød. Slotsbrød. Ruusinnimmamat. Torjorjo. Manni økologiskiuppat. Ja. Taakku aamma. Aatsaat qanoq. Manni takujuaannarlugit qaaqqanersut affaa sinnerlugit qaaqqasut. Kiisami takunnginneq. Ai, ja. Takujuaannaraluaratsigit. Ajunngilaq. Kisianni økologiski pisiarisarpagut, soorlu Kalaallit Nunaanni nerisassaatigut piniarneqartartut, ila, arlaanni matoqqasumik najugaqanngillat, ammasumik nammineq inooriaaseqarput. Taava kisianni taakku økologisk pisiarisarpagut, qaninnersaagamik, nammineq inuunissaminnik taamaanngikkaluartoq seqinnisaartarput ineeraqanngillat, naammageqqinnaattuaminnik. Seqinnisaartarput, nerisaqarput peqqinnartunik. Inerujussuaqarput, aneerusulerut nammineq aneersinnaallutik. Taava nalinginnaasut buræggit qanormaa 30 gange 25-miuugunarput, qangitigisumik ineqarpoq mikisoralaannguaq, seqinnisaannaavipput, sigguikip ineqartarput, manniliortussiaannartut pigineqarput taamaammat allannguaqataalaarusullunga økologiartorsuunngikkaluarlunga kisianni mannissiagut tamatigut ila økologiusarput. Nallinnarnermik aninngisaannartut siggoqanngitsut. Manniliorunnik naammagineqartut ila. Slotsbrød angisoorujorujussuuvoq. Hov. Nerilaariarlunga. What's up, Whitey? Qanoq? Parsinnaannginneruma, what's up, nigga? What's up, Whitey? Ai, uanga palersinnaanngitsoq. Vloggi tassaavoq video isumaqanngitsut. Taava immaqa oqaannaraanni misigisavut eqqartukkavut sunaluunniit immiussinnaavarput YouTubemullu ikkullugu imaluunniit internetsimut arlaannut. Taava isiginnaarusutut isiginnaassapput, isiginnaarusunngitsut isiginnaassanngillat. Inuk nammineq aalajangissavaa. Ilaasa nuannarivaat ulluinnarni saqqummersitsisarmata malinnaaffigerujussuullugit nuannermata. Ilaanni misigisassarinngisagut misigisarmatigit sorpassuarpassuit, uanga vloggerneq nalugaluaqalunga misileraasarama uanga isummat soorlu aaqqikkiartuumisoq naluara. Angutaatiga Sivertsimik ateqarpoq. Ulluinnarni vlogginik ilaarusuppallaarneq ajorpoq nuannarinnginnamiuk, taamaammat taamarsuaq takorujunneq ajorparsi. Uanga ilaatikkusussinnaagaluarpara assut. Nukaata ajorineq ajorpaa nuinissani. Ilaanissani aamma ajorinngilaa. Ilaquttakka allat apersornikuunngilakka takusannginnakkit. Aamma ingerlaannaq aperorusuppallaanngilakka nammineq toqqarngaarinnginnamikku internetsimut takusassiarineqartarnissartik immaqa taama oqarai. Illit vloggi qanoq paasissaarpiuk? Immuk, immuk, immuk. Aammalu. Immaqa. Pisiniarama suutaannarsiuk taava aamma eqqaarusullugu mamarisorujorujussuusara. Green tea Arizonaminngaanneersoq mamartorujorujussuaq. Kisianni inuit ilaat usseraangamik mamarineq ajorpaat tiinillertuugamik. Kisianni mamartorujussuuvoq uannut. Sodavanditortarnera annikilliserujussuarnikuuaa taakkutortarnera. Kisianni una sodavandi unitsisinnaarpianngikkiga. Immaqa assut naluara sooq immaqa. Sodavandi ajornannginneruvoq, nassaruminarneruvoq. Kisianni sodavanditorusussaaq. Rusukkaluarpat ilissi siunnersuutissaqarpisi unitsinnikuugussiuk imaluunniit sodavandiusariaqanngilaq arlaat uerinartoq unitsinnikuugussiuk. Nuannissagaluarpoq tusarlugu qanoq unitsinniarsinnaaneriga ilaanni imminut aqussinnaajunnaartarama. Ullumikkut pinnersaqqanera, nuannarisorujussuuara ippassaq taamani pinnersaammat kisianni ima suluusalerlugu annertunerujummat massakkut suluusaqanngitsumik. Pinnersarpaa Liiperilu allanngorlugu nuannareqaara qasersoq. Peqittarfiani inissillugu. Nalinginnaasumik pinnersassagaangama. Pinnersarniaruma kisianni pinnersaat tamakkerlugu uanga mascariinnarsinnaanngilanga pinnersarniaruma. Tassami annikitsuaqqami imaattorsinnaanngilanga taamaammat assut nuannilaarpara una isikkoq. BB cream atuinnariarlugu. Taava primerpakka isikka, primenngilara amera ullumikkut. Taava isikka primeriarlugu Soft Ochre atoriarlugu, MAC-iminngaanneersoq Brulé, isima qulerpiaanut atoriarlugu taava, qanormaa ateqarpa Omega peqittarfinnut taavalu qasernut suli Sigmaminngaanneersoq, Becaminngaanneersoq qanoq ateqarnerpoq Snoopiugunarpoq. Atorlugu peqittarfia ersarinninngulaarlugu. Taava Scandaleyesiminngaanneersoq eyeliner atoriarlugu. Qaavatigut Makeup Geekiminngaanneersoq Corrupt atorpara, qernertoq qaavatigut. Iligasalaariarlugit, Chaneliminngaanneersoq atorlugu mascarerlugu. Taava aamma Chaneliminngaanneersoq atorlugu una ataanerlu nalinginnaasumik atortarpara tassunga Taupe. Ersarissarpara taamaaseriarlugu L'Oréaliminngaanneersoq False Lash Effectimik butterflyusassaq taanna waterproof atorlugu qimeriaarannguakka aamma ersarissarlugit. Taava Fleur Power MAC-iminngaanneersoq singorsaatigivara. Siggunniippoq Wet n Wildiminngaanneersoq taakku qillissuseqanngitsut Mauve Outta Here taamani ateqannguatsiarpoq. Taava puuerpunga MAC-iminngaanneersoq Careblend, Studio Careblend Powder. Taava Fix Plusimik naggaserlugu misigisimagama amera palerpallaangajuttoq. Taavalu qallukka soorunami Sigmaminngaanneersut suli atorpakka. Taava tassa naammassivunga. Iluarisorujussuara minimalistiskiusorujussuugami. Nalinginnaasumik sanilliullugu. Nalinginnaasumik pinnersarniaruma tassa kisianni tassami. Massakkut full face-iugaluarpoq kisianni aatsaat iluamik ila, qanoq kukkuneerannguallia. Fregnerikka, milakka tamaasa tarrisinniarsarisarakkit massakkut taamaannginnami. Nuannareqaara. Uani aamma highlighterpara Shimma Shimma Makeup Geekiminngaanneersoq. Taava tassa tamakku. Ilissi qanoq ulluinnarsiutini pinnersartarpisi, imaluunniit tanittarpisi, inummit inummit assigiinnginnamik taagueriaatsit. Mascariinnartarpisi imaluunniit susanngivippisi, uanga ulluinnarni susanngivikkaluarpara. Ullumikkununa allatukkanik misileerusullunga ippassarnit sakkukinnerulaannguamik. Kisianni tassa nalinginnaasumik soqarneq ajorpunga. Aatsaat pinnersarusussuseqaraangama pinnersartarama ima qanormaa uerinikuunngilanga pinnersaqqaannaavittariaqarlunga soorlu taamatut. Ups. Taava pinnersaatit eqqartoriarakkit aamma. Eqqartorusuummappara immaqa imminut tatigineq, imminut naleqartinneq, imminut nuannarineq, imanna nuannariviluunngikkaluarluni kisianni imminut asasinnaaneq taakku immaqa videoliarerusussinnaallugit, aamma isiginnaartartukka oqartaramik ataasiinnaanngitsut qanoq imminut iluarisimaalersimallutit, ukiut ilaat taamanna qanoq imminnut namminermisut misigisimanikuunatik isiginnaartaleraminnga namminiussusertik uterteqqilersimagamikku nuannaartorujussuusarlutik isiginnaartaramikkit videoliakka vloggiugaluarpata imaluunniit pinnersartuugaluarpata apeqqutaatippallaarmik. Imminummi ima erseqqissarniartarpara, tamatigut videoni oqanngitsoortarpunga pinnersaatit pisarneq, tassami taakku pillugit videoliortarama kisianni paasitikkusukkaluaqaara. Pinnersaateqartariaqanngilanga tamatta namminermisut misiginiarutta, tassa uagut nuannernerpaaffipput, aappaqaruit arlaannilluunniit, pinnersaatitit pillugit aapparineq ajorpaatit. Pinnersaatitit pillutit qatanngutip asavaat, soorlu taamani pisoqqanngilaq. Nuannarivaat illiussuseqaravit, pissutsit isikku pinnersuuvoq, kialluunniit soorlu inuk nuannarisaqarpoq, assigiinneq ajorpoq, ilai saluttuaq, ilai saluttut, ilai pualanerulaaq, ilai pualasut, soorlu assigiinngeqaagut tamatta inissaqarpugut. Imaanngilaq aviisini saluttuaraaraaraaqqat takusaratsigit tamavitta taamaattariaqartugut. Kialluunniit inuk ilinnut nuannarinnittoq illit pillutit nuannarivaatit. Taakku qanoq qallitigut pigisavut taakkuinnaat pinngikkaluarlugit immaqa aallaqqaammut isikku pillugu ajuutigeriarluta kisianni ilinniareramitit immaqa nuannarisorujunngorluta tamakku pingaarunnaarluta. Paasinaarpa? Sajuttorujussuuvoq aqqusineq sajukkami. Kisianni tassa pingaartinnerpaasara imminut illiussusirigukku, naatsunik nujaqarlutit, immaqa takisuunik nujaqarlutit, mascarertarlutit nalinginnaasumik ulluinnarni ajunngilaq, tassa illiussusiuvoq imminut nuannariguit, ajunngilaq. Taava aamma kisianni eqqaamaannassaaq, soorlu pinnersapilooqqasariaqanngilagut. Tassami immitsinnut asaniarutta uaguussusertut nuannarisariaqarparput. Pisiarereerpat. Angisuukullas. Facebookiasi allanngoriasaarpoq. Aa? Facebookiasi allanngoriasaarpoq. Aa. Notification pikaniilerlutik. Taakku uku eqqaalaarusullugit. Pisiniarfiit massakkut ilaasortanut peqartalernikuupput. Akikilliliissutinik aana aatsaat ullumikkut tiguara Bonusik Klub. Taava taanna pigeriarlugu Ittu.net-imut aamma peqarpunga. Bonuskort. Aamma Stærkimut, Brugsenimut, Kop og Kandimut. Taavalu qanormaa Trapshuusumi, Club Change. Danmarkimi aamma atorsinnaavoq, iluatigut atisat minus 10 procentiugunarpoq tassani atorsinnaavoq. Taavalu Danmarkiliaraangama Glitterimik pissarama, stempelertakkat. Massakkut stempeli ataasiinnaq amigaatigivara taava 100 kroner tungaanut tigusiinnarsinnaanngussuunga akilernagu. Arlaannik medlemskortimik amigaateqaruma sumi pitaarsinnaanersunga aamma eqqaaniarisiuk. Akikillisaq nuannarisorujussuusarakkit uanga. Unnuup sinnera eqqissimaannartussaagakku susoqangaartussaanngimmat maanga killiinnarallarpunga. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, neriuppunga nuannarisimassagit, nuannarigukku likerniariuk, abonnererniarina, Facebookimi malinniariga, kanalit allat aamma pigisakka abonnererfiginiarigit. Qujanaq isiginnaaravit, ullorlu naalluariuk, aallartilluariuk, ingerlalluariuk. Bye bye. Bye. Bye.